Ya. Jalan uli di Selat Tengah ke Bangli, ija mén, Pak? Oh, jalanné ke Bangli, kénten. Nggih, Rumah Sakit Bangli. Oh, Rumah Sakit Bangli, Rumah Sakit Bangli nika. Iki balerné kan wénten pertigaan, wénten SD nika, SD 1 Selat. Nika wénten pertigaan, ampun misi ke petunjuk. Nika ke kanan, Bapak. Terus ikuti jalan nika sampai di Selat Peken, malih lurus. Yéning ampun di Désa Susut Kaja, nika wénten pertigaan malih. Yén Pak ke kiri, ring Lumpuan dados nika margin, tapi ngejohan, Pak. Ambil sané ke kanan. Nika lurus malih sampai nepukin Désa Manuk. Yén sampun Pak ring Manuk, wénten nika perempatan. Lurus manten Pak rika. Rika nampak kok saking rika. Terus wénten Désa Juk Bali. Nggih. Sampun di Juk Bali, malih lurus sampai nepukin nika pertigaan malih. Nika ampun wénten jalan gedé nika. Wénten jalan gedé. Terus kénten sampuna Pak ke kanan, yén sampuna Pak ke kiri, yén ke kiri, nika ke Kintamani tembus nika. Oh. Kénten kambil ke jalan kanan nika. Terus ke ring jalan ke kanan nika, wénten sekitar 2 kiloanan, Pak, saking penataan nika, saking pertigaan nika. Sampun wénten sampai nepukin Pak lampu merah. Jadi lampu merah nika, Pak, ke kanan. Atau ngelodang yén cara nika. Ngelodang, lurus malih kidik sekitar 300 meter, ampun wénten nika rumah sakit, kan. Oh, kénten nggih. Nggih. Suksma, Pak, nggih. Nggih, nggih, mawali, Pak, mawali. Alon.